Gari na n daa ku kpe yinyari kaman 2 weeks to 3 weeks ka m be yinyari. Kaman bɛ gbaai ka di nyɛla kaman kpɛrigu yinyari bee Kula nɔhi ma yi ku ti yi ku ti paai ka ti nyɛ ti ma bihi ka yinyahi ka bɛ ku chani maa laa daa ku nyɛli life story n ku nyɛli ŋun yɛli maa wa o bi mali because the the Because man yɛri yɛlimaŋli maa n zabila a zuɣu because producer ni yɛrili n yɛli yɛn no yi kpɛrikpɛri tiba saha shɛŋa bɛni din tooi niŋ ka di nyɛla kpɛrigu maa puuni sanli maa puuni shɛli polo bɛni ka di bɔri yinyɛri kpɛbu no ka lahi daa daa ku yɛli normal one ka shiri ku kpɛ ka maŋmaŋ ku nyɛrili Kama di daa niŋ shɛm maa, oh, kama ka pirigi bahi bee la ka line daa nyɛli. Di daa nyɛla kama kama high fever ni yi gbaai niri la. A piligi na kuli kpuɣili a di bɔhi ni tima bee bɛ ka yi ka laa yaɣili maa ka dini daa ehe ka dini n daa nyɛli. Hali Di dimli ŋɔ ni ka yɛn zaŋ li kpɛna baa di gba n pun chɛli ti Naawuni di gba n bi lahi kpibili ni so yɛtɔɣa n daa nyɛli. Di daa niŋ ma kaman m ma na n-tooi ʒiya ŋɔ diri fiila kaman ka n ti yɛra yɛtɔɣa shɛŋa ka a pa ku baŋ yinyari ka a gbubi shɛli o kpɛya yɔɣu maa. Ti ni ʒiya ŋɔ ka dundoli ŋɔ to ni tooi yiɣisi ni n yi ka chɛ dundoli maa ka yiri dikpuni. Ka di mi pa kpɛrigu. N ni yɛla yɛtɔɣa shɛli kaman, O, m paɣa, Naawuni niŋ a barika niŋ o, ku lan daami leei paɣa ŋɔ. Naawuni ʒilimi m-bɔŋɔ. O daa kpaŋ o maŋ pam. Because yuŋ 1 to 2 n daa naan tooi ku yina chana ka o ŋmahi laati doli nyaaŋa yaɣa chana kaman m mi kaman m mi ni chana ŋun ka o piɛma la hali ti ti gbaai nuu ni dada ti labimi ti kuli yiŋa ti kuli yaɣa ku yaɣa ti ku chana dada ti labimi yiŋa. La o kɔŋ gbubi nuu ni ka o yaa ti kuli ma ti ku labi ma ka di yuŋ 2 to 3 ka bee 1 to 2 ka di laa saha ka ti ka yi dɔni yuŋ bɛn gbihi ka nɛm doya hali ka niŋdi ma yiɣisim ni kpaŋ ŋɔ chɛmi ŋɔ no laa daa ku nyɛli hali duu ni tooi kpɛna ni tooi ku ʒiya n ti yɛri n dapala a bi gariti ʒini ni fiɛba ka a yaɣa yiɣisi chani la ka di bia maa ŋun dɔni gbihira Naawuni zuɣu. So ni lɔri ni gari na n-nyɛ binyɛhiri pam biɛhigu ni. That's why ka n deei saha ŋɔ biɛɣu kam maa kuli ʒiya m-pa paɣiri Naawuni maa because n di nya yɛla pam. Di daa kamina dimli polo polo kuli lala binyɛhiri maa baa di daa bi yina ti acting industry maa ni eh di daa bi yina din ni no di daa yila some way shɛli na bɛ chaɣ ti kpuɣi la baa Amaa yɛlimaŋli daa shiri nyɛli. Yɛlimaŋli nyɛli. Mani kaman ku yɛla din daa niŋ shɛm. Naawuni no yin yɛri daa ku yɛli. Hali di video nim beni funu. Naawuni zuɣu. Ka ku yiɣisi n kpɛri binyahari ka bi gbaari ma ka di ku yɛli di ku niŋ ni n chama yaɣa n chana ma maŋmaŋ mi. Yes. So din yɛn niŋ di daa ti niŋ ma n pa niŋ ma kaman ninsawu laasabu. Ɛhɛn ni tooi chana n ti Di ti ŋme tiŋgbani niŋdi ma ŋ-ŋɔ. So lala ni ka di daa kpi ka di ti mali niŋ diɛma.